Boes bach, mae wedi bod yn wythnos a hanner i ni yma yn Eisteddfod yr Urdd, Pen y Bont ar Ogwr, Taf ac Elai. A ni'n dau wedi cyrraedd llwyfan y maes. Ni wedi cwrdd â'r Mawris, ni wedi codi ofn ar pobl, a ni wedi cael dance-off. Dyma rai o'n uchafbwyntiau ni. Wel, bore da i chi. Bore da. Wel, bore da i chi. Times has thinking out loud been seen on YouTube. 1.4 billion, 1.5 billion or 1.6 billion? I'm going to go 1.4 billion. It's 1.6. Dwi'n meddwl falle oherwydd falle bod Real Madrid yn fwy creadigol a os oes gennych chi Ronaldo yn eich tîm chi, mae'n anodd betio yn erbyn hynny. Fel ddari ni ddarganfod yn yr o'n gynderfynol llynedd yn erbyn Portugal, mae o'n chwarae'r arbennig. Felly fyswn ni'n meddwl, Real Madrid a gobeithio mae Gareth sy'n dod ymlaen a sgorio'r gol i ennill. Do, lyflu, o'r rhaid sy'n wedi bod yn braf, nes i drafeilio fyny o'r gogledd bore yma. Naci, i lawr, i lawr bore yma. O'r gogledd, a wedyn nad wedi cael diwrnod neis. Dwi wedi bod yn y pafiliwn i weld chydig o bethau, wedi bita bwyd lyflu, a wedi cael amser neis. Go! Mae wedi bod yn wythnos i'w chofio, ond ar amser i ni'n dau fynd i watchan y gig tan y tro nesaf. Hwyl fawr!